Раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗнче коррупципе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ӑна халалласа Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви ятарлӑ семинар ирттерчӗ. Унта Шалти ӗҫсен министерствин, прокуратурӑн тата регион ертӳҫин администрацийӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурте-пурте вӑрласан ӑҫталла ҫӗршыв ҫитет? Хытӑрах саккун пулсан, тен, коррупци те вилет. Интернет уҫлӑхӗнчи сӑвӑ йӗркисем чӑнах та шухӑша яраҫҫӗ. Мӗнле кӗрешмелле-ха вӑл коррупципе? Тата кам айӑплӑ? Укҫа параканни е укҫа илекенни? Паллах, хуравсем тӗрлӗрен пулӗҫ. Шӑпӑрлана ача садне вырнаҫтарас, пӗрлехи патшалӑх экзаменне пысӑк балсемпе парас, аслӑ шкула бюджет енӗпе вӗренме кӗрес – пур ҫӗрте те укҫа. Пирӗн управлени патшалӑх ӗҫлекенсене, муниципаллӑ ӗҫлекенсене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Вӗсем мӗнле доход илнине пӑхатпӑр эпир, вӗсен расхочӗсене тӗрӗслетпӗр. Если вӗсен расхочӗ ӗҫлесе илнинче укҫинчен ытларах пулсан, вӑл пирӗн куҫа лекет, эпир унпа тӗплӗн тӗрӗслесе тухатпӑр. Хушма тупӑша ӑнлантарса параймасан пурлӑх суд урлӑ патшалӑха куҫать. Коррупципе кӗрешессинче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи пысӑк. Сӑмахран, кӑҫал наци телевиденийӗн эфирӗнче ку темӑпа ҫыхӑннӑ 32 сюжет тухнӑ. Чӑваш наци тата Тӑван радиосен хумӗсем ҫинче 89, район хаҫачӗсем ҫинче 160 материал пичетленнӗ. 2016-мӗш ҫултанпа республикӑра икӗ конкурс иртет. Кӑҫал конкурса 12 журналист ӗҫӗ тата 9 проект хутшӑннӑ. Чӑваш наци радиовӗн ӗҫченӗ Дмитрий Ефремов та ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Роликсенче укҫа-тенкӗ пирки ҫыхӑннӑ ыйтусем ытларах сӳтсе явнӑ. Коррупцине хирӗҫ кӗрешмелле, ҫавӑнпа та эпир те ҫавӑн пек ӗҫсене туса тӑрӑпӑр. Конкурса йӗркелекенсем Тӑван радио продюсерне Надежда Андреевӑна та палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.